السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أحبائي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدموا واحد الأكلة ما مألوفاش بزاف وتقدروا تقولوا لأول مرة يعني كتلقاوها هكا في يوتيوب كتقدم. هاد الأكلة هي الكسكسو بالفول طري، وهي كتمتز بها واحد الجهة معينة من المغرب ديالنا. هاد الاكله زوينه بزاف، انا شخصيا كتعجبني. اللي جا عندي للدار كيقول لي كيفاش كتصاوبيها، قررت اليوم نشاركها معكم. راها بسيطه بزاف وسهله، واكله 100% يعني كتصلح لهذا فصل الشتاء. اكله سخونه وزوينه بزاف العشاق كسكسو، الناس اللي كيعجبهم كسكسو. لهاد الاكله كنحتاجو فقط الفول طري وكسكسو. Salut les amis, j'espère que tout le monde va bien. Aujourd'hui, on va faire un plat qui est marocain, qui vient d'une région du Maroc, qui est très bon, facile, il n'y a pas trop de casse-tête dedans. Il vous suffit juste d'acheter 1 kilo de fèves chez votre primeur, chez votre marchand de légumes. Pour avoir du couscous à la maison, on passe tout de suite à la façon dont on va préparer notre couscous aux fèves. غادي نشدو تقريبا المهم اللي كان عندكم ديال الفول كنديروه الفور في الكسكاس ديالنا. Alors on va avoir besoin de fèves on va faire cuire nos fèves à la vapeur. صافي البنات، المهم بعد ما درت الفول ديالي كيفور، خصو الفول خصو يفور مزيان، يكون طايب يعني مزيان. il faut que nos fèves soient bien cuits, vraiment bien cuits. On va passer au couscous. Alors là, j'ai mis un paquet de couscous d'1 kilo. J'ai mis, on va dire, environ 400 grammes, à peu près la moitié du paquet. صافي كنديرو تقريبا نص ديال الكسكسو. انا كنغسلو وكنصفيه هكاك، كنصفيه من الماء ونخليه شويه واحد 2 ولا 3 دقائق يشرب. عاد كنولي هكا نفرتو نديرو كيفور بلا ما نضل نديرو يعني هكذا نضل ندير الزيت ونديرو الفول ولا نديرو 100 فوره ولا غير كنديرو هادشي وغير تعاويده وحده يعني ما معاهش. On va mettre des graines de couscous moyen. J'ai mis à peu près 400 grammes. Je les lave avec de l'eau comme vous voyez, comme vous avez vu. Je les égoutte un peu. Je laisse reposer 2 à 3 minutes et puis j'égrène avec une fourchette ou avec mes doigts. Et je mets à cuire à la vapeur. C'est très simple. Donc on a dit après 2 à 3 minutes, j'égrène comme vous voyez avec les doigts mon couscous. Ça a bien absorbé le reste d'eau qui était dans les graines. صافي البنات بعد ما غسلتو المهم بحال هكذا كنخليه واحد 2 دقائق هكا كيشرب. صافي نفرتو هكا وكنديرو كيفور. يعني الطريقه سهله، ما تضليش تهرسي راسك مع كسكسو. والفول واحد الملاحظه نسيت ما قلتها لكمش، بان الفول خاصو يكون ديما اكثر من الطعام. كسكسو يعني الفول مثلا عندي انا هنا 400 غرام ديال الكسكسو، خص راه دايره 800 غرام ديال، خصو يكون 2 فوا اكثر على الطعام. يعني ماشي الطعام اللي اكثر من الكسكسو باش ما كيجيش شاحت اولا شي حاجه، هو اصلا كيجي زوين. صافي كنديروا الطعام يفور لمده 20 دقيقه قبل ما نسقيوه ولا نرشوه ولا نعاودوه كما كتقولوا له. Alors, j'expliquais qu'il fallait toujours plus de fèves que de couscous. J'ai 800 grammes de fèves et 400 grammes de couscous. On va mettre cuire à la vapeur dans un couscoussier pendant 20 minutes et on se voit pour voir la prochaine étape. صافي دابا هنايا منين دازت 20 دقيقه وفور الطعام ديالي الكسكسو ديالي طلع يعني معاه الفار مزيان. انا كندير له هاد الطريقه هذه، كنزيدو تحت الروبيني، كنشعل عليه الروبيني هكا كندورو عليه لمده 10 ديال الثواني. تقدروا نتوما تحطوه في الطبسيل ديريكت كي كديروا له، ديروا عليه واحد الكاس د الماء هكا كبير كيما بغيتو ديروا. الوغ جيكسبليكي
qu'après avoir que le couscous soit bien évaporé, que la vapeur l'ait bien traversé pendant 20 minutes, je l'enlève du feu et je le mets sous le robinet. Pendant 10 secondes, je le mets sous le robinet et puis je le laisse égoutter dans son propre couscoussier même. Pendant 4 à 5 minutes, il s'égoutte bien et je le mets comme ça, comme vous voyez, dans un plat comme ça. Je l'émiette bien comme vous voyez. J'ai mis de l'huile d'olive. Je l'émiette bien pour le remettre à cuire à la vapeur. البنات منين كنديرو انا تحت الروبيني كنخليه واحد 4 دقائق هكا كيتسقطر مزيان من الكسكاس ديالو، عاد كنعاودو بحال هكذا ندير الزيت والملحه. كنظن ما كايناش شي وحده في العالم اللي ما كتعرفش دير في المغرب بعدا اللي ما كتعرفش دير كسكسو، مي انا كل واحد وطريقته، يعني كاينه 100 طريقه وطريقه. انا هذه هي الطريقه ديالي، كنديرو تحت سقايه. الطريقه من الوالده الله يخلي لها صحيحتها، هي اللي وراتني بحال هكذا. كندير تحت السقايه وكنخليه يتسقطر مزيان، منها كيشرب عاد كنردو هكا للطبسين، ندير له الزيت والملحه ونردو يفور عاوتاني لمده 15 دقيقه. Alors côté fèves, ils sont bien cuits, je les écrase à la fourchette. صافي البنات الفول ديالنا هو طاب مزيان، خصو يكون طايب مزيان. هاني كنفعسو بالفرشه. فوالا جي توت écrasé, bien écrasé. صافي البنات انا فعست كلشي. المهم انا معست داك الفول ديالي مزيان كما قلت لكم، خصو يكون طايب مزيان هابي. كنزيد عليه كسكسو. خاصو يكون ديما الفول كتر من كسكسو، ما تنساوهاش هذه، باش الا بغيتو تجربوا هاد الاكله الا عجباتكم بغيتو تجربوها. On dit toujours plus de fèves que de couscous. J'ajoute mon couscous encore bien chaud. Voilà, tout simplement comme ça. J'ajoute le couscous. J'ajoute de l'huile d'olive vierge. C'est vraiment de l'huile d'olive vraiment excellente et qui est nouvelle. Ça fait tout juste 5 ou 6 jours. C'est la saison d'huile. C'est la saison d'huile d'olive. On y va fort sur l'huile d'olive, on est généreux, on met 50 à 60 millilitres ou l'équivalent d'un demi-verre d'huile d'olive. Un demi-grand verre quand même d'huile d'olive. Du sel, on rajoute un peu de sel, on mélange bien et c'est fini. Notre plat est prêt, 100% hivernal. Notre plat de couscous aux fèves, c'est très très bon les amis. Je vous conseille, je vous recommande de le reproduire à la maison. Merci beaucoup pour les 1000 abonnés. Merci pour votre fidélité. Je vous promets de très belles surprises sur ma chaîne. Abonnez-vous, lâchez-moi un like. Et surtout reproduisez ce plat à la maison, c'est très très bon. D'ici une prochaine vidéo, je vous dis à bientôt et bon appétit!